Pini laso me live vang nangkok alamthe abang nanglitum ta chini thaiji bon. Kachethang dut aphuthak kopi arjamlo pulote Ranbir aphan alangli kacharli the-uthu. Hai yugite. Nangtum asonson nangkacharlidun nangji ningkan 10 lang ta. Ranbir Hanse along. Ranbir Hanse along charlidunde ku aphrang charjudam sinang. Ranbir Hanse pu abangphu charjudam sinang. Nangli kopilo Karbi aphan kevanpi mesen mesen. Nang Google along pen loksi lam kaningje, lang dampo lam kaningje. Chokche dopik dak. Nang isi dak kechok pu ave. Inglong along ning kechok do-i thai. Sitame ne nang-arjulang, nephu mantu akai lo kithi, nephu mantu akai lo kachormo. Netum aphusar man bang anlo. Nang Google along lang amla nangthan tha. Nephu amen ke Jyoti Enghi pu nangthan tha. Lapen ako nangliphan arjuthulang. Nang Karbi Anglong akesung phong anlo nang kerapdun ke. Charchim along bang 50 sose khei longri ajoine avi palangbung prak an alanglitum hadak kithi. Nang kopilo inson bak raplok dolo ma? Lapen nang hadak Meghalaya border Tapat along sorkar ke charvo sai kedo kethak hadak sungpik an. Lapen komat abangphulo pulote Orowel Timung teme khei ajoine hadak avi aphi kibuna. Mate laso ilitum chingkilong kai chingkilong vek amonit teme nangchingdodun longle arnam plang amdet. Nang ison bak rap damlo ma? Lapen ako chethan nangthu nang, nangphan arjuthulang. Ante Bidya Sing Lekthe alangli hala forest akam keklem lata haladak amatlo alangli ta ilitum alongri aphan keraipi ajoine apran chipidet bang chomang atum pinidet. Ante nang hala aphan rap damlo ma? Ranbir Hanse pu ana kethek nangchepaklang. Ningkan 10 netum nangcharlide ke aphrang nang kethek a-certificate teme nangchepaklang tha. Mate nang kethek ason nangchepaklang tha. Karbi aphan nang kopilo nongme kevan do ma, kerap do ma? PGR VGR kachesong batai isi bak nang nangbudunlo ma? Lapen Sarthe Phangcho alongle aphan komantu aningkan pen ilitum kachesong kachesong lata nangchesonglo ma? Lapen tovar krongphli Kheroni mate Tinali pusi pu nangpo, Phelangpi. Kheroni ta pu Phelangpi, non bai Phelangpi pusi kekenglo. Phelangpi hadak tovar krongphli along itum a-KSA aphan bang nangthengpi thorthor. Nang vangphlut nangchesonglo ma? Jo pangthang chitim ingphar nangkechek ason nang phurlo ma? Nang jongsi hala nangchesongdun pute halaso nangnivet charjap thip, nangnivet chesong thip pulote hala nang lasi kethek. Sumila Ronghangpi ahut nang nangchesong ma? Isi bak nangchesong ma? Nang kachesong thekthe, theklongle pinlang. Pulote Karbi Anglong a-media atum aphan kopi apotsi nang respect pipe pu laso alam kaningje serai nang konat pen ajakonglo? Nang reply tha. Nang reply tha he. Karbi Anglong arat aphan mate langplot nang han kitun along mate kharjok plok ma pasuphun pirthe umpluk la pulote komat abangphulo pulote Ranbir Hanse inut Hanse thang chinine Hanse rong adum plak pusi pu nangpo. Media keklem abangphu aphan theklongle lang ma nang Ranbir Hanse abangphu? Komantu ne adin akai penta media atum chepadukbom, vangbom chepadukbom apot non penang an 2025, 26 keplengpo. Nang asonson amonit ke Chandra Rongpi along ta CEO lo, hala YouTube lo, hala along ke, hala ke media hala along ke nang phodunde lang. Nang inut kepho si phonde lang. High educated amonit sita, ya sita nang inut kephonde. Nang ke Dak Google along langpo, panpe pen keparlo abangphulo. Lake nang kopilo pu nangji pute sarsar palamthe pu alam he. Nohok ledunde achongho hem arlo, hem arlo pen ingreng nunkok achongho pusi nangliphan nangjong nangkokpo, Ronbir Hanse aphan. Lapen ako sapso ne mate Angtong sir aphan lam pu kevoidun pu kali, mane tumi dik ne hala Ronbir Hanse apo aphan pine karjomlo. Mate dak kipu abang sapso media atum si pu he, son dam nangne pu. Hala pen chepho ven pu. Isi alam, Ronbir Hanse kechokche pulote apo atum aphan ta nangsopo chokchedetlo, sapso chepakeng thetha pu abang lake arju dam me. Lake sapso pu pulote nanglitum media angbong le laso alam chepaju do pu kipu dam abangke me, lata melo, lata kenglo hoilo. Sitame Ronbir Hanse apo aphan kapasung dampo, kapasung damde bon media atum along ne kasapudun pu alam le. Ne ke thekthedet tahai he. Ta nangpari ponnon sitame ne kachini ateng pute nangsopo chonghudetlo, nangsopo aphan chepari chetha, mate nangsopo aphan chehangnon, nangmethang chepari tha pu abang apo along dam me. Isi alam ne chonghudetlo ma, nepo aphan abang nangsopo aphan chepari tha pupe te nepo koson nephan nangpari thek ke. Lata klardak alam. Lasi jasemet pet abang, Ronbir Hanse abang, neli chiningri pu abangke media atum aphan prapjin pen ne chokchedetlo. Mane ne mo ephrang teme ne lason abang nangpupelo, ne bhuldetlo pu abang prapjin pen si sikar oi. Jongsi sikar ke pulote sodak pen akangsai abang pi nangpo pusi neli chiningri ponlo. Thekthedet teme lapen dak neli along friends atum do, la Facebook nangkelangdun akorte jiro an ta chokche lele demand plan nangpakeng ponpo. Sitame neli kachini dam ateng pulote Ronbir Hanse abang pana kethek pana keril te nanglitum ta chi arnisi bak, komane aphan hem kimpi dolo ma, komane aphan poisa sekai si kebar dolo ma, komane aphan Urvel Timung achu longle khei ajoine kachesong ajoine apran damjui. Laso netum ma adet pen mate arnam plang amelo. Mate hala aphan kerap dam dolo ma, suri phokep mate 10-20 toka lang kerap dolo ma, avelang ke di. Kethek chepatujoi, klangkle kethek abang lo lake. Kethek pusita koson kethek lo lake. Kethek sita thang amoi lo ave kethek abang lo. Nang along ningkan kep abang charlidunde ako aphrang. Dak Phelangpi mate tovar krongphli along nang chesongdunnon, nangnuvet chesongnon, nangnuvet pinenon, la-an lote. Nang pana kethek pede nangli kopi kam la YouTuber nangli keklem nangji aron do ke. Nang keklem nangji ke pilo hala media atum pen akethe he. Satellite atum pen angsong si nang keklem nanglang. Nangli abang ke. Neli ingsonvet abang ke la nangjong unji. Nang pana kethek lote arnisi bak dak Karbi Anglong nang chesong tha. Lapen ako eson kipu do. Karbi Anglong ke ne madu hanta leader hok meme avepin ne mek theklongle lang. Hari bhai, litsong sason kachesong. APHLC atum ason kachesong. Lapen hala APHLC atum ason kachesong. Lapen BJP atum ason kachesong. Lapen kaprek kaprek asong atum kachesong. Netum KSA atum, KSA atum ta kachesong. Nang kosonsi kaningje? Karbi Anglong le pana leader akethe ave pute komantu ne adin meta kichi kibe si plengthepo. Nang konat ajakong pen lo kelong. Nang arnisi bak, nang arjap tang tha. Ronbir Hanse nang arnisi bak dak Karbi Anglong nang arjap tangnon. Nang ke, nang nangkarjap pen loge loge masi kichi kibe si plengthepo. Nang kechi ta dom ave. Nang nang-arjap tha, nang ason son amonit le nang-arjap asonte komantu ne adin akai pen ta kichi kibe ke nang plengthupo. Kichi kibe akengpak arum si do nangpo. Non ke rat atum litsong arong pharta pane kachesong pen rat ajoine mate ilitum alongri kaiketa virvedet nangji pu ajoine si ahut adak pen phatek teme alangli chethap dam nangkok titilo. Nanglitum theklonglo ke. Sitame koson alam si ningje ser hai ma Ronbir Hanse abang lata alangliphan ingsai vek nangji. Karbi Anglong le kethek kere ave pute komantu ne adai, komantu ne adin, komantu ne akai pen ta Karbi Anglong ke vir-etlo pusi ilitum chimunthi nangji. Sitame pini arni kethek kere atum penang an bang Arnam atum ta aning angthin mate kapare ajoine masi Karbi Anglong ke non anta dobomlo. Sitame Ronbir Hanse pu abang ke lake Google along langpo lam thanpo, Google along langpo lam thanpo pute nohok ledunde pongtok koirok achongho mate hem arlo achongho si soi tabadet pusi neli alangliphan sudak pen mate pinremlo. Lasi neli lam majir pading o-elo lapen chokche lele adim ta dokok tahai lapen mo comments along le nangpakeng thunon, mo puthot abang live bang ako vangthu pamepo. Net problem o ta thek sita ning nang-oi ri. Mate la-an lam than pensi neli lamthe bang ripon ik cheklo, kardom.